Ruac ɛn kuɛɛnä a kam panani kɛnɛ community. Tin kɔn tin diɛl ni kɛ kɛ rɛy community kä. Kɔn nɛy ti kɔn tin tuar. Ɛ kɛn in go̱o̱r bä ruac thi̱n. A walɛ. Ko duɔ̱ɔ̱r te kɔn kɛ misunderstanding kamdan guamɔ mi cɛn ŋäc mi ɣöö kan kɔn lan ni jɛ kiɛ ŋa̱c kɛ jɛ ca go̱o̱r jɛ ɣöö ba kui̱ŋ lät. Ɛ jɛn kɔlɛ go̱o̱r mɔ ɣöö ba ruac rɛydɛ. Ko ɣöö ca wä ruac la ti diaal rialɛ kä. Mi ken na kɔn ruac rɛy duɔ̱ɔ̱rä ca ja ŋa̱c kɛ ŋu go̱o̱r ɣöö dee la lätdɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee lɔc ran ŋa̱c kɛ ɣöö ram mɔ ŋu te rɛy lɔcdɛ mɔ ŋu car mɔ. Mi ken kɔn mi nan how you feel kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱rä mi ken yɛ la na. Ci kɛn a dee ŋa̱c wi̱c a kɛl mi cɛn community dan cɛn a bɛl kɛ jɛ. Cɛn nɛy bɛl kɔn pananɛ kä cɛn yɛn community da cɛn yɛ bɛl. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Music kä ta̱a̱ walɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɛ kɔn nuɔri. Ŋa̱c kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi panan mi la lar kɛ panan mi la tuar ji̱n thar kɔani. Ala ɣöö mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci na nyuur thi̱n muɔ̱ŋ na bi wä tuar. Bi ram mi ci lɔcdɛ tɛth rɔɔlan. Dɔ̱ŋ dee ɛ lar ɣöö ci moc kɛ dɛl, especially mi ram mi tɛtɛdɛ kɛ ŋɔak. Dee ji̱ dee ram mɔ jiök kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth bi moc kɛ dɛl. Mi ram mi thilɛ tetdɛ duɔ̱ɔ̱r, dee a go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ yi moc kɛ kɔaŋ, bi maap kɔaŋ, ba yi ciöl kɔaŋ, ba yi jiök bɛ tuari, bɛ wä tuar guak kɔaŋ. A jɛn ɛ kulɛ di̱t kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tëë tuar, cikɛ nɛy ti tiɛɛni la wa di̱t ni ɣöö bi tuar nɛy tin di̱t. Ɛn jɛ ɛn mɔ kä ciɛ ɣöö nɛnɛ dee a kän ci kɛn tuar ɛ kuɛ kä diɛn. A ɣöö cɛ te kä system dan a ɣöö nɛnɛ dee na tuar kɛ tuar ti ci kula nyɛn music ti ci kɔn bɛ te thi̱n tini. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ kä ta̱a̱ dan ɛn guɛcɛ jɛ mɛ kualɛ nɔŋ ruacɛ mɛ a ɣöö nɛnɛ cä nɛn kä ta̱a̱ ŋot ɛ te kɔn thi̱n ŋot kɔn kä mindset i̱ wal. Ŋot ɛ te nɛy diaal tekɛ kä mindset i̱ wal a ɣöö ɛn panan cärɛ li̱m. Ala ɣöö la cäri kɛ li̱m mi ji̱n panan. Bi raan a guic a ɣöö they doing you a favor mi cɛ i̱ jiök bi ben rɛy duŋädä kiɛ bi ben tuar rɛy duŋädä la cärɛ mi kukɛ moc ni ji̱ kɛ favor. Ala ɣöö cärɛ mi kukɛ they doing you a favor. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Iyɔ kɔn a highlight ni kɛ bä yɛ kulɛ la tin kɔn tin wä nɛy through as panani tin diɛl kɛ nɛy. Kä bä yɛ la tin kä panani bä bakɛ la tin kɔn tin tuɔɔk kä community as well. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö kɔn banɛ rɔɔdan liŋ, banɛ rɔɔdan ŋa̱c ɣöö nɛnɛ min lät kɔn ɛ lɛ ŋu. Ci jɛn. Kä nɛ kɔn kän kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö ji̱n ram mi kɛ diit. Kanɛ ŋa̱c ni wal ni kɛ ta̱a̱ i̱ wal kanɛ ŋa̱c ɣöö lat. Kanɛ ŋa̱c ɣöö ɛ gift mi ci Kuoth ɛ ka̱m mi kɛ ɣöö diri duɔ̱ɔ̱r jek rɛydɛ. Guɛc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi ɛ lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lo̱ckiɛn tɛth. But ji̱n on the other hand mi ca tetdu moc kɛ kɔaŋ, ca tetdu ruɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. So thilɛ mi car kɛ kɛ kui̱ tekädu kiɛ kɛ kui̱ nyiniku, which is good kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn thilɛ diit ti wä kɛn kɛ record. Ciɛ ta̱a̱ kun nɛy lɛ ti thi̱n. Ci raan wä kä studio a bɛ diit a bɛ kɛ wä record. Kɛ diit ti la cak ni kɛ bikɛ kɛt ciɛ kɛ traditional mi la kɛt kɛ. Ɛ jɛn kɛ dee dan ɛ kɛt kɛ kɛ ni wal. Kɛnɛ nɛ kɔn ni nuɔri. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ kɛt kɛ kɔn ni wal. Ɛ tämɛ kɛ ɣöö canɛ ku ben kä level dɔ̱diɛn ci kɔn lɛn ŋot kä ta̱a̱ ɛ wal ɛ jɛn ta̱a̱ nan kua go̱r ɛ ɣöö bä ruac rɛydɛ. Kɛ ɣöö banɛ rɔɔdan liŋ kä banɛ cu lan ni mi ŋäc kɔnɛ. An mi ci raan la bäni yɔɔ cɛ bɛ lar dee raan thiec kɛ ɣöö bi raan wä tɔr gua̱a̱k kuɛn kiɛ bɛ duɔr wä lat bɛ ŋa̱c exactly ɣöö ŋu derɛ lat ɔ. Kä mɔmɔ bi nööŋ ɣöö canɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛ jɛn kuŋä la nööŋ ɣöö ba ruac kɛ kui̱dɛ mi go̱o̱r ɣöö dee lat ni kɛ gua̱a̱m mi ci wä lɔŋ ba thilɛ ŋa time. Mi dee lat kɛ jɛ. So mi ji̱ ram mi ŋäc panan mi tëë panan mi ŋäc ji̱ kuɛ tɛɛk panan mɔ. Kä jɔw dämɛ mɛ kä video mɛ kuɛ tɛɛk kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bikɛ ben. Go̱o̱r ɣöö bikɛ ben kɛ ɣöö cäŋ ci raan bi ben kä video. Bi raan riet ɛnan derɛ mathin bɛ mathin ka walɛ ba go̱o̱r bä ya law yɛn nɛy tin kɔn tin tekä community cɛn go̱o̱r ram ba go̱o̱r mashakili. Mi ɛ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ opinion dɛ bɛ mathin mɛ guicɛ lä nɛyɛ. A ci nɛy lät right. Ba raan ba invited. Kɛ ŋän ciɛ na la invite kä ŋa̱t dɛ kä video ni kä. Because la ra tha̱a̱ŋ gua̱n la raan wa bɔkɛ duŋ dämɛ jiɛl kɛ jɛ mɔ bɛ bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ bɛ head rɛy duŋ du bɛ i̱ bɛ nɛɛt kä problem mi dɔ̱ŋ ci luɔt aŋac. Ɛ jɛn ɛ ciɛn a go̱o̱r ɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ invited. But ruac ɛmɛ banɛ invite kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö banɛ thought kɔn kiɛ share kɔn banɛ kɛ share. Banɛ share kɔn banɛ kɛ share banɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛŋu go̱o̱r ɣöö dee latdɔ kä ɛŋu go̱o̱r ɣöö ca dee latdɔ. A run mi wä raan wä ruac kɛ raan bi raan ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nɛmɛ jɛn exactly mi go̱o̱r ɣöö dee lat. Ɛn jɛn ɛmɔ iyɔ mi kɔn jiɛn kä ta̱a̱ i̱ wal. Mi la pananɛ la kɛn a tuar ba raan ruɔny kɔŋ ba raan moc kɛ dɛl ba ji̱ moc kɛ yaŋ. Rolan. A tɛl lɔaac mi la lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ la tɛn lɔc ran kɛ jɛ ram mɔ. Biɛ go̱r ɣöö nɛnɛ biɛ moc kɛ mi deri kamɛ mi nyoth ɣöö ci lɔcdu tɛth kɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ rɛy music kä min ci nɛy ku bän thi̱n min kua puɔt kɛ thomni. Kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw na thilɛ mi la free mi canɛ ku bä rɛɛk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi la free. Ti diaal la̱t kɛ kɛ yɔw. Yɛŋ ni ɛn pa̱ny pi̱i̱ni tin maath kɔk kɛ yɔw. A jiɛn i̱ ji̱n tëë gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n bi yi̱k jal kɛ yɔw. Kac raar bi yi̱k jal kɛ yɔw. So ɛn kodu jiɛn du wädu kä studio kɛ yɔw. Ɛn ɣöö bi wä kä studio bi dit bi wä record kɛ yɔw. Bi yɔw kɔn yuɔr piny bi kul record. I'm pretty sure kä nɛy ti te ro̱o̱l ɛmɛ, mi ci wä kä studio mi go̱o̱r mi gua mi dit mi dee dit kam raar gua. I think dee ji̱ naŋ 100 kɛ 1 hour. La duay la kuɛn kɛ jɛ kɛ hour bɛ ji̱ naŋ 100 kɛ 1 hour. Mi luni ɣöö nɛnɛ most of the time deri dit kɛl deri record kɛ 1000. Kiɛ deri dit kɛl deri record kɛ 500 mi ti guami mi ci wä pä guami ci mi dee rɔŋ kɛ mi naan min go̱o̱ri. Mi dee rɔŋ kɛ mi naan in jäl kɛ ji̱ deri dit kɛl deri record kɛ 500. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. So kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcnɛ ɛ gift kä nɛy. Kɛ ɣöö min la go̱o̱ri jɛ biɛ lat kɛ jɛ ɣöö ɛ muc kuukɛ ji̱ rɛydu ɣöö lä niɛ. Kɛ ɣöö ɛ mucdu. So kɛ ɣöö ɛ gift kä nɛy lɛ nɛy a go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bakɔ yi̱k lat ɛ cäŋ tëëkɛ mi di̱i̱t mi ba naŋ raar. Ɛnɔ biɛ yi̱k lat biɛ record in di̱i̱du i̱ yɔ ciɛ record biɛ bɛ kueŋ kä YouTube thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek kä YouTube. Especially kɛ ɣöö kä kɔn nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri mi tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti pɛykɛ kä YouTube dakɛ. Kä min dakɛ kɛ ɛ ɣöö kɛn kɔn nɛy tin ku nɛy la tuar kɛ thokdiɛn. Kä la but kɛ ruac ni ciaŋ ɛ ɣöö ci na da̱a̱ tuar kɛ thuk nɛɛni kɔ̱kiɛn. Most of you guys ci yɛn wä kä YouTube a bia kɛ wä subscribes. Ci yɛn wä kä YouTube a bia kɛ wä guic. La ka guic jur ti kɔ̱kiɛn ti kuec kɛ thokdan. Mi luni ɣöö a kɛl mi no̱ŋ nɛy ɣöö dee nɛy car bä ɣöö dee nɛy kɛt kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn a yäŋ jiäkä. Ci na i̱ cop bä kä ɣöö nɛnɛ kua na bullying a mi ci kɛt kɛ thok nɛɛni ti kɔ̱kiɛn ba ji̱ wä dɔl. I̱ ci dee kɛt kɛ thok nɛɛni ti kɔ̱kiɛn bin tha̱a̱ŋ nath gɔ̱rä cuarɛ kɛt kɛ thuk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Bɛ kulɛ kɛn di ci na kɛt kɛ thuk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Kä thilɛ nɛy ti guɛc kɛ YouTube du. Kɛ ɣöö ciɛn dee lɛ lan ni council ni ciɛn dee lɛ lan ni ŋu. Ala ɣöö kä ciɛn dee lɛ lan ni invitation ni tin kua ji̱ invite kɛ kɛ gua̱n tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö for sure kä nɛ kɔn mi ca ji̱ invite dee ɣöö bi bä rɛy duŋädä. Bi raan i̱ jiök bi rɔɔdu kööt ji̱n kärɔa bi rɔɔdu wä nyuɔr ji̱n kärɔadu. Ciɛ jɛn mi ci kɛ request ɛn ɣöö nɛnɛ nyuurä kɛnɛ kɔɔdä kɛ min kɛ pek bi wä tuar kɛ ŋa. Ca ji̱ bi invited kä nɛ kɔn. So that mean ɛn music lɛ nɛy naŋ ni nyin kɔ raar thilɛ mi no̱o̱ŋ kä nɛy. Mɛn go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi no̱o̱ŋ nɛy thi̱n naŋ ni nyin kɔ raar and that why lɛ yɛn a nɛn ɔ kä nɛy ti mi lɛ dee ram mi ciek. Kä dɔ̱ŋ kän yɛn mat yɛn ram naan la gua̱n dhɔaaru rɛydɛ. Cia wi̱i̱ nhiam kɛ ɣöö dee ni nyin kura. Yes. Kɛ ɣöö dee ni nyin kura. So bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ala ɣöö nɛnɛ cäŋ guic jɛ ɣöö nɛnɛ give kä ji̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɣöö bi give up rɛydɛ. A bi la ni nyin ku tin go̱o̱ri bi lat kɛ ɣöö thuk ni nyin cieŋdu diaal a. Ɛn jɛ nɔmɔ kä ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö ri̱w nɛɛni tin tuar kä nɛy ti tekɛ gaat, ti tekɛ cieŋ, ti tekɛ family ni ti ku kɛn kɛ support. So that mean mi lädi bi yik tekɛ luaŋ ɣöö nɛnɛ bi di̱i̱du bi a ka̱m raar. But ci bi tekɛ luaŋ ɣöö bi rɔɔdu kööt wi̱i̱ rɛy nyin ni nath kä bi rɔ wä nyuɔɔr Kä bi yɛn gɔaa ɛn dee jal kɛ panan bi kɔk kɛ ɣöö bi wä tuar nhiam naath. Kä bi rɔ wä ri̱t kɛ tet ku da̱a̱ rɛw kä ci puɔ̱ny latdu min dee kul wä lät kɛ jɛ walɛ ciɛ päl. Dɔ̱ŋ pɛy kɛ ji̱ gua̱a̱ latdu kɛ yio̱w ti, let's say, dɔ̱ŋ pɛy kɛ ji̱ kɛ 700. So mi ci jiɛn ci la̱th ni jɛ rɛy jɛ ɣöö nɛnɛ jiɛn ni dɔ̱ŋ ca ji̱ bi pɛy juɔk mɔ thil i̱ pɛy mɛn bi yio̱w ti ŋuan bikɛ wɛth kä bi wä luny jɔk kɛ tet ku da̱a̱ rɛw. Now min go̱o̱rä kä yɛn community da. A ɣöö nɛnɛ mi rɛ rɔ cuɔrɛ i̱ wa̱a̱r kɔ. Ji̱n puɔ̱nydu di lät kä company. A bi a lät kɛ 40 hours kä company kä ba ji̱ juɔc ca ji̱ pɛy kä di ŋot kɛ la̱t. Ɛn company nɔmɔ. Just think about that. Kɛ ɣöö min lɛ nɛy a la̱t. Mi ba ji̱ a invited ba ji̱ jiök bi ben bi rɔɔdu ko̱r ji̱n kä ruaadu, bi rɔ ben nyuɔr ji̱n kä ruaadu, te mi̱ethdu tëë thi̱n, bi rɔ kok bi riöp ku la̱t, bi mi̱em ku la̱t, bi makeup du kɔk, kɛn ti diaal a tɔ lät kä ji̱n kä ruaadu. And believe it or not, it's not easy. It's very expensive. And that why go̱o̱rä bä ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal tekɛ kɛ lät ti dɔ̱ŋ dee raan ti diaal a tɔ därɛ kɛ lua̱ŋ. For example, panani te kä Africa. Thilɛ kɛ lät ti la ti ciɛ lät ti kunɛ ila wä thi̱n bi raan lät kɛ 40 hours. Kä nɛy a bɛ tekɛ ciɛŋ mi no̱o̱ŋ cäŋ. Kɔn nɛy ti lät bä ci dee mär wä lät a bia no̱o̱ŋ kɛ kɛn yio̱w i̱ bi ben kɔŋ ni kɛ bieyni kɛnɛ wa̱a̱ri kɛ riöpku kɛ mi̱emku kɛ ɣöö bi ticket kɔk wi̱i̱ gua̱a̱ kuën kiɛ wi̱i̱ gua̱a̱ pa̱a̱di kä mi ca ji̱ cɔl thi̱n, mi ca ji̱ invited thi̱n, bi wä bi ɛn lat ɛmɔ bi ɛ päl kɛ juɔk ɛmɔ mɔ wä kɛ ji̱ gua̱a̱ mɔ kä bi wä ben kɛ tet ku da̱a̱ rɛw a thilɛ duɔ̱ɔ̱r ni ɛn rɛw lan ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ ɣöö man gan mi cɛ jiɛn la tëë kɛ duɔ̱ɔ̱r mi la kɔaŋ kɛ jɛ gan mi luny kɛ jɛ jɔk, thilɛ man gan mi la jam nhɔk bɛ jiɛn cäŋ bɛ wä luny jɔk kɛ tet kɛ da̱a̱ rɛw. Cäŋ ci wä jal i̱ ji̱n bi ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ tɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ kɔk mi bi ben kam gaatku. Ɛŋu cien comment nɛnɔ? Ma cien comment nɛnɔ duɔ̱ɔ̱r ɛŋu tuɔɔkɔ? Can somebody say something? Ba ŋa̱c ɣöö ŋu lɛlä. You guys leaving? You be back before cä thok. Kɛ wi̱i̱ ŋä guanɛ. About 3:30. 3:30. Sorry guys. Ca rɔ guan dhara. Ala wä mi tëëkɛ. You guys, tell me something. Ran dollar kä comment. Cien comment guic for real. I don't know what going on. I can't see the comments. Anyway. Guys, ŋänä yɛn i̱ diaal i̱ ben cien yɛn i̱ duŋ nɛɛni yɛ di yɛ lar malɛ, 'cause I really miss you guys. I really do. Dee yɛ lar malɛ yɛn diaal yɛn i̱ ti ci ben tin guic kɛ ɣä mi nɛɛni yɛn te. Dee yɛ lar malɛ, but I can't see you guys. I don't know what going on. Cien comment nɛn kä cien ŋu nɛn thilɛ mi nɛɛnä. So kuanɛ loc thi̱n. Ɛn tɛmɛ min ci music mi tekɛ diit ci ku ben. Mi kɛt kɛ diit ba wä duec kɛ mi kɛ thom. Cɛ ku guaa. Cɛ kɛ rial kä mani fundraising ni kɔn. Kɛ ɣöö la ja nɛnɛ. Ɛn tämɛ thilɛ ŋar kiɛ kuën mi dee lat a thilɛ diit panana mi kuën kɛ. La diit panana la ka kuën kɛ wal cäŋ ni ɛn puɔ̱nydɛ panana dee a te rɛc jɔ dee diit dee kuën kä kanɛ invite dee ɣöö bɛ wä tuar. Kä liŋ li̱ni tëëkɛ mi lɛ kɛn a lɛl copyright. Mi ci diit ran ci wä play kä kɛn yɛ invited kä kɛn yɛn a mat a ɣöö nɛnɛ bi diit a wä play. Tekɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn sue. Kɛnɛ yɛ tɔ kɛ ɣöö di mi nööŋ kɛ nɔmɔ kɛ jɛ a ɣöö tekɛ advantage kä kɛ. Kua kɛ use a community kɛ ɣöö ɛn wec mi thil constitution ni ciaŋ. La tëëkɛ ti ŋuan ti la wä jiäk kɛ ɣöö ɛn wecdiɛn ci kɛn a moc kɛ ŋuɔ̱t ti la̱t kɛ ŋɔak kɛ kɛ. Mi lar kɛ jɛ wi̱i̱ duŋ ran wi̱i̱ jɛ wä use a kɛn a ji̱ jiök yes. Then tëë luäŋ kɛ wä dee ji̱ so ji̱ ram. Ruac ɛmɛ wëë kä community kɛɛliw. Wëë kä yɛn ji̱ community kä da. Because music cakɔ lat kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Kä believe it or not, ti ni ti ci gem ci ŋua̱a̱ŋ ni kɛn ci kɛ nyuur. And I'm talking min ba kɛ walɛ ba ruac kɛ kui̱diɛn kɛnɛ diaal tin ci nyuur ti very talented. Cikɛ nyuur because they cannot afford that. It's too much for them. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi rɔ näk kɛ käm di raar cakɛ guic kä YouTube. Thilɛ view ni ti jäki kɛ ɣöö mi cäŋ ca nɛ lɛn support. Ɛ yɛn kä jäk nɛ support kä YouTube. Derɛ gɔaa dee ŋuɔt bä dee nɛ community da dee nɛ lät kä. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɔn diaal jiɛc kɔn rɔ kä zero. Thilɛ ram mi dee bɛl. But min daan ɛn tuɔɔk yɛn ɛn. Rɛy party ni ti lɛ yɛn ka lɛl. Lɛ yɛn diit kɔ, lɛ yɛn ka play. Kä dol yɛn yio̱w ti ŋuan. Ciɛ jɛn. So that mean kɛn yio̱w bɔkɔ kɛ diit kɔ. Kɛ ɣöö mi ka̱n diit ka̱n a play thil ram mi dee rɔ jiɛc a bɛ wä lar cɛ yio̱w ti yuɔr piny. Dee ran te nyuurä kä ca dee bi jiök ŋun yio̱w. Dee ram mi te nyuurä. So nɔmɔ go̱o̱r ɣöö banɛ ca rɛydɛ. Kɛ lat dan ɛn ba lɛlɛ. Go̱o̱r ɣöö bi kɔn ca rɛydɛ ɣöö nɛnɛ. Cia nɛy bi guic kɛ guic ëë dan ëë guic kɛ panan ëë tëë wal tëë la raan ɛ wä bɛ wä tɔr ba moc kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti ti ŋäc nɛy mi lɛl nɛy. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö nɛmɛ cärɛ kɛ lat ala wi̱i̱ thi̱n kä company ba ji̱ pɛy. A lat kä nɛy. A jɛn ci nɛy kulɛ go̱r bakɛ wä palɔ. A jɛn kunɛ yio̱k kɛ lɔ deth dɔɔrɔ bi nɛy diit wä record kɛ ɣöö bakɛ lo̱ckun tɛth. Kɛ ɣöö believe it or not, dit ɛ medicine. Thil ram mi dee a mäc lar ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö ɛn dit mi bä raar, I'm talking about all of us, including panani duel Kuɔth. Kɛ ɣöö kɛ panani tu kɛ ɣöö ɛn ram mi cak dit kä bɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ ba kɛt bɛ dit ɛ ba record a panan. A jɛn ku yɛn lɛ guic yɛn a panan dee a tuɔɔk ɣöö nɛnɛ dee a dit duel Kuɔth dee a kɛ wä cak thil nɛy dee kɛ kɛ. Dee ɣöö nɛnɛ lat kɛn i̱ ciöt Kuɔth kärɔa, but kɔn lat nɛy ni naath. Ɛn naath ti lat nɛy kɛ kɛ kɛn Kuoth. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ liaŋ nɛy ni gɔɔydɛ kɛ rɛy nɛy tin cɛ cak. So thilɛ nɛy dee kɛ kɛ. Ɛ ku pɛ yɛn play ni dit duel Kuɔth ŋotdɛ, you taking advantage kä nɛy. A dit kɔ kɔn panani ŋotdɛ naŋ take yɛn advantage kä nɛy kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk nɛy. So min dan in go̱o̱rä ɣöö banɛ kui̱n lät ɛ ɣöö go̱o̱rä ɣöö bia nɛy acknowledge. Ɛn ɣöö mi lɛ nɛy a lat a mi ci raan i̱ jiök ɣöö mi ci raan invited ci jiök bi ben kä party dä kä ci ji̱ kam require kɛ. Ci bi guic ni riɛkdu kä ruaadɛ. Biɛ ŋa̱c bä ɣöö ram ɛmɔ puɔ̱nydɛ tëëkɛ cieŋ tëëkɛ gaat tëëkɛ kä mi ɛ wut tëëkɛ ciek tëëkɛ gaat kä go̱o̱r kɛn mi̱eth. Mi tëëkɛ mi cɛ rɔ kueŋ rɛydɛ ɣöö bɛ yi̱k lat bɛ lat kä bɛ do̱r jiäk rɛydɛ. Nɔmɔ cɛ wä kä nɛy tin kɔn te kä Africa kɛ ɣöö nɛy tin te kä Africa ci kɛn a liŋ music. Cɛn a lät nɛy ti kɔn te lɛ na invited kä Africa. Lat ɛ jɛ nɛy te lɛ na invited wi̱i̱ni ti ti cɔal overseas. A kɛn nɛy ti lat ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kä Africa mi ca ji̱ invited lɛ raan a lär i̱ ɣöö nɛnɛ bä kuändu pɛy. Bä flight du bä tɛm. Ŋa̱t ɛ nhial a jäl kɛ ji̱ bä flight bä tɛm bä puɔ̱ny gua̱a̱m bi nyuur thi̱n bä make sure ɣöö ca rialikä kä pɛy kɛni. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ lat. Ban struggle te nɛy thi̱n ro̱o̱l ɛmɛ cɔal overseas la jɛ invited ba yi jiök ɣöö bi ben gua̱a̱r duŋädä free bi rɔɔd ko̱o̱t. Make sure ba ɣöö nɛnɛ ci look good kɛ ɣöö thilɛ panan dämär yun rɔɔdɛ bɛ lar ɛ a wa just kɛ ta̱a̱n tekɛ ŋa. Jiɛn du dhɔru ɛ ɣöö bɛ yi kac raar dhɔru bi make sure ɛ ɣöö you look good. Ɛn ɣöö bi look good. Naŋ ji̱ yio̱w ti ŋuan kɛ ɣöö pa̱ny niɛl in te yɛn i̱ diaal tin la riöp kɛn a latkɛ, including myself. Niɛl riöp every week naŋ kɛn kuɔr. Mi latkɛ kɛ riöp. So ku riöp päl a ŋa̱t lɛn wä thi̱n, ɛ make up lɛn wä thi̱n. Ɛ bi yɛn dan ɛn cieŋ lɛn wä thi̱n. Dɔ̱ŋ ɛ bi mi gua̱a̱ mi bɛ ji̱ yi̱k naŋ at least 500 ɛn bi mɔ. Mi cikɛ kuɛɛl nɔ. 'Cause you don't wanna look like everybody else. Go̱r bi stand out kɛ ɣöö ji̱ ram mi dɔ̱diɛn mi different. So bi mɔ bɛ inaŋ 500. That mean ɛn juɔk ɛn ciɛk ɛ Chicago kɛ last week and again this week bikɛ yi̱ wä kä kɛn diaal tɔnɛ wal ti kɛ bili ti pɛyi. I̱ yɔɔ bɛ flight bɛ rɔɔdɛ wä mathin. Riey nhial Ɛn tɛmi dɔ̱ŋ dee ji̱ naŋ 400, 500. Kä lät ti ŋäc kɔn peydiɛn kɔn diaal kɔn nɛy tin te ro̱o̱l ɛmɔ ŋäc kɔn ɛ pɛy kɛ nak yio̱t i̱ duäc rɛy yio̱nku. Kuɛ duäc rɛy yio̱nku ɣöö mi ɛ ɣän ram kɛl kä panan ɛ ca ŋä invite ram ɛ dɔ̱diɛn. Bä riɔp kä lat bä bi̱i̱dä kɔk kɛ yio̱w ɛ ti̱ni. Kɛ ɣöö cä yɛ lar pɛkdiɛn. Riɔp tekɛ kuɔr. Makeup gɔlä ka̱n yio̱w kɛ lar kɛ ɣöö ɛn raan tëëkɛ makeup dämɛ ŋäc ɛmɔ dee kɔk. Mi̱em ti la mi̱em tin mi̱em ti mi̱em tɔrɔk tin caŋkɛ. Mi go̱o̱ri ni mi̱em tin thuɔ̱k wäkɛ kä 500, 300 ni. Ciɛ dee jɛ kɛ kuɔr. So bi ticket du bɛ wä thi̱n. Kɛ gua̱a̱th nan in bi wä nyuur thi̱n. Kɛ thurbil in bi juɔr rɔɔdu mɛ bi kulɛ jal kɛ ji̱ rɛy area kä. Kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ bikɛ la̱t ji̱n kä ruaadu. So let's say dɔ̱ŋ ji̱ ram mi te kä ruaadu. Mi thil ram mi te yɛn kɛɛl mi ci dɔ̱ŋ ci gua̱n dhɔru cɛ te thi̱n ti kɛ gaat. Would you do that? Okay, kä cäŋ ku gua̱n dhɔru ku te thi̱n te yɛn kɛ duel mi jur yɛn te yɛn kɛ thɔr biɛlɛ te kɛ ko̱ ŋäc kɔn ɛ ro̱l ɛmɛ ca thɔr biɛlɛ ca kɛ kɔk. La kɔakɛ jɛ bi ku la yur piny monthly kɔn diaal. Te yɛn kɛ thɔr biɛli, te yɛn kɛ bili, ŋäc kɔn ɛ te pi̱w kɛ light kɛ ŋut te kɛn thi̱n kɛn diaal. Go̱o̱r ni wä bä kɛ highlight kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ ŋa̱c jɛ thil ram bikɛ lat. Mi ka̱n ruac kɛ kui̱diɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ci jiɛn ɛ ci ciɛk ɛ la duŋdu. Kɛ ɣöö I know for sure thilɛ ram mi cup kɛ wa kä ŋa̱t kä 2000 kɛ juɔk kɛɛl. Mi pɛy kɛ jɛ gua̱a̱th la. Ɛn te a yio̱w ti tin cä kuɛn ɛn ŋäc yɛn ɛ ci wä over 2000. So mi ci wä guic yɛ a ŋa̱t te lose kä panani. A jɛn in kualɛ lar i̱ ɣöö nɛnɛ kɛn kɔn thom nɛy ni ŋɔak thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɔkɔ nɛy.